Seo sgeulachd a chuala mise bho m' athair mu chaidh an drochaid air Loch Bì a thogail le na sìthichean. Bho chionn fhada fhada, nuair a bha an saoghal òg agus bha Gàidhlig aig na h-eòin, bha fear a bha seo a bha a' fuireach ann an Uibhist a Deas, agus 's e MacMhuirich b' ainm dha. Agus an latha a bha seo, bha MacMhuirich a' buain arbhair agus bha e a' spealadh agus fhad 's a bha e a' buain nach do mhothaich e isean anns an arbhar, agus chrom e sìos agus thog e suas an t-isean agus dh'aithnich e sa bhad nach b' e isean nàdarra a bh' ann agus chuir e an t-isean na phòcaid agus thug e leis dhachaigh e. Agus smaoinich e gum bu dè bu chòir dha a dhèanamh leis an isean agus chuir e roimhe gun cumadh e e, feuch am faiceadh e dè thachradh. Agus an oidhche sin fhèin thàinig gnogadh aig an doras. "A Mhic Mhuirich, Mhic Mhuirich, leig a-mach an t-eun, leig a-mach an t-eun!" "Leigidh mise," ars esan, "a-mach an t-eun, ma bhuaineas sibhse ceithir iarainn mòine dhòmhsa taobh thall Loch Bì." Agus an oidhche sin chaidh e dhan leabaidh, agus nuair a dhùisg e sa mhadainn, bha a' ghrian a' deàrrsadh, agus bha a' ghrian a' deàrrsadh air a' mhòine 's air ùir dhearg air taobh thall Loch Bì. Agus, o, uill, bha sin uabhasach fhèin math. Agus an ath oidhche, nuair a thàinig iad a' gnogadh a-rithist, "A Mhic Mhuirich, a Mhic Mhuirich, leig a-mach an t-eun!" Smaoinich e a-rithist, thuirt e riutha, "Gu dè am feum a th' agamsa mòine a bhith agam air taobh thall Loch Bì 's gun rathad agam fhaighinn dhachaigh?" Thuirt esan, "Leigidh mise," ars esan, "a-mach an t-eun, ma thogas sibhse cabhsair dhòmhsa tarsainn air Loch Bì." Agus chaidh e dhan leabaidh, agus nuair a dhùisg e sa mhadainn, dè bha sin ach cabhsair eadar a' mhòine agus an taigh aige. Nist, an oidhche sin a-rithist, thàinig iad a' gnogadh. Agus, "A Mhic Mhuirich, a Mhic Mhuirich, leig a-mach an t-eun, leig a-mach an t-eun!" Smaoinich e a-rithist, thuirt e riutha, "Leigidh mise," ars esan, "a-mach an t-eun, ma thogas sibhse bàthach dhomh le ceithir ceanglaichean." Agus an oidhche sin cha d' fhuair e norrag cadail. Brag, brag an siud agus gnog an seo fad na h-oidhche gun stad. Ach nuair a dhùisg e sa mhadainn, dè bha ri taobh an taighe ach bàthach ùr spaideil dha. Chuir e roimhe an oidhche sin gun leigeadh e a-mach an t-eun, mar sin, nuair a thàinig iad a' gnogadh, "A Mhic Mhuirich, a Mhic Mhuirich, leig a-mach an t-eun, leig a-mach an t-eun!" Smaoinich e dha fhèin, "Ah, uill, tha e cho math dhomh an t-eun a leigeil a-mach," agus thog e an t-isean a-rithist, agus chaidh e dhan doras, agus dè bha air a bheulaibh ach treubh de shìthichean cho fad 's a chitheadh e, agus thug e dhaibh an t-isean, agus dh'fhalbh iad uile, agus dh'fhalbh iad sìos air a' mhachaire, cuid air a' phìob agus cuid a' seinn an t-òran mu Bheinn Eadarra. 'S fhada bhuam fhìn bonn Bheinn Eadarra, 's fhada bhuam fhìn bealach a' mhorgain. 'S mar sin air adhart, 's chan fhaca e na sìthichean a-chaoidh tuilleadh às dèidh sin.